Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya dengan saya Uca Hunter. Apa kabarnya semua? Semoga pada sehat selalu ya. Oke, kali ini kita hunting kembali teman-teman di spot. Ini dia spotnya di belakang ini teman-teman. Ada jati-jati, pohon kelapa, dan pisang dan jagung di sebelah sana ya. Ini kita mau nyanggung tekukur ya. Poin 2, 3 atau 4 ekor saya cukup ya. Segitu juga alhamdulillah ya. Ini kita masih sama mimisnya, ini dia teman-teman, metal slug ya, 12 grain. Ini yang kemasan kaleng ya, ini yang kemasan kaleng, dan ada lagi yang kemasan ininya ya, yang biasanya itu atau dari plastik. Ini dia teman-teman, spotnya di belakang saya ini. Nanti kita akan cari sanggongan yang pas ya. Pokoknya saya mau nyanggung di tengah-tengah sebelah sana teman-teman, biar enak ya. Jadi sekelilingnya ada pohonan ya, jadi dia singgah di situ. Oke, kita bawa si jaguar nih teman. Kita lanjut ya. Tuh ada yang bunyi tekukurnya. Oke, kita let's go hunting. Ciao. Ada suara apa tuh? Kayak ini ya, bajing atau oh ini tupai. Ini bunyi di sini. Kita taruh senapan di sini. Kita cek teman. Ini suaranya deket nih. Kita coba cek. Kita harus hati-hati ya. Takutnya ular makan sesuatu ya. Stop teman. Mana ini? Jadi bunyi sini. Ini nih teman-teman, ini kayak anakan apa ya? Ini teman, ini baru nemu kayak gini ya teman-teman. Coba kita lihat, ini kayak masih anakan. Ini menemukan sesuatu, alhamdulillah. Anakan lingsang. Nih teman-teman, ini anakan apa nih? Dari tadi bunyi soalnya. Ini dia. Ini baby apa ini teman? Ini teman. Tuh. Ini baby apa ini teman? Kita coba ambil yuk buat diurus. Nah, aduh, silong nggak ya? Ini kita teman-teman menemukan ini. Ini seekor apa ya? Berang-berang atau apa ya? Coba teman komen di bawah komentar ya. Oke, kita coba ambil. Saya mau melihara teman yang kayak gini ya. Dari dulu saya suka sekali. Ini imut sekali nih teman-teman. Kita nanti masukin ke wadah ya, tas. Ada aja nih. Kita coba masukin ke tas. Jaring-jaring ya. Melihara kayak gini, melihara yang model kayak gini ya, buat diajak berburu kayaknya bagus. Ambil wadahnya, ukur. Nah, ini dia wadahnya. Menemukan seekor apa ya? Berang-berang, lingsang, atau musang ya? Saya nggak tahu nih dengan jenisnya. Kenapa? Nanti saya tanya ke kakak saya di rumah. Masukin ya buat dipelihara di rumah.
Ini rupanya jantan teman-teman. Oh, betina. Oke, kita ambil ya. Kalau ini nanti kita bisa lepas ya. Di sini lagi nanti kita lanjut. Oke teman-teman, ini saya menemukan ini ya, seekor otter teman-teman, atau berang-berang. Saya baru tahu namanya teman-teman. Saya lihat di YouTube tadi barusan. Saya langsung cek ya. Ternyata dia si berang-berang. Nanti saya mau merawat teman-teman. Nih. Saya masukin di sini nih teman. Kita lepas dulu talinya. Alhamdulillah nih. Nanti saya rawat, semoga dia sampai dewasa ya. Nanti bisa ikut buat hunting teman-teman. Saya pengen ngerawat yang kayak ginian. Semoga dia sehat terus teman. Nanti saya bawa pulang nih. Ini lagi di dalam nih. Itu dia teman, si berang-berangnya nih. Nih di dalam nih. Ini dia ya. Ini imut sekali pokoknya nih teman. Ini umur berapa ya kira-kira? Saya kurang tahu teman. Nih. Nih dia. Nah, ini dia teman. Udah dewasa nih. Lumayan. Ini lumayan udah agak gedean tuh teman. Saya mau rawat ya. Nih, imut sekali nih teman. Saya mau tak urus ya. Nanti saya kasih susu SGM. Tadi saya udah lihat di YouTube. Ternyata makanannya susu SGM. Nanti saya kasih makanan atau makanan apa ya, kucing atau ikan ya. Biasanya dia kebanyakan ikan. Kalau bisa jangan ikan ya, sulit. Makanan kucing aja kalau bisa. Nanti saya usahakan ini sampai dewasa teman. Supaya sampai jinak itu ya. Nih. Nanti saya bawa ke rumah. Kita cek lagi. Oke teman. Ada tekur ya di pohon kelapa. Ini bener teman, kalau keliling langsung ada. Tapi kita pindah coba. Aduh, ke pohon ini teman. Hati-hati. Lebih mendekat lagi. Oke, kita coba shot ya. Disconnected. Teman, ambil tepukur. Ada 2 ekor. Mantap, kena. Tuh 1 ekor telak. Mantap. Oke, mantap teman. Kena sekali ya. Mantap, langsung ninggai. Oke, kita lanjut. Langsung ambil teman, tak tilang. Teman, ambil tepukur. Ada 2 ekor. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, kena. Coba 1 ekor telak. Mantap. Mantap. Oke teman, ini tadi shot di sini ya. Pohon pisang ke pohon kelapa tuh sebelah sana. Ada jarak sekitar 25-an ya. Tuh dia pohon kelapa. Langsung meninggal tadi. Mantap, kita ambil yuk. Mantap sekali teman.
langsung ambil. Oke teman, ini kita ngambil poinnya itu di atas pohon kelapa tadi. Langsung telak, satu kali shot, satu kali poin, mantap. Kita ambil gitu. Ya Allah, di atas sana. Nanti kita coba dekati yang sini dulu. Alang-alangnya teman, rapat banget. Tadi di sini. Cari, bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman, cari-cari dulu teman. Tadi sekitaran pohon sini tadi sebenarnya teman, di atas sini ya. Semoga ketemu. Oh, ini dia. Oh, ternyata dia ngumpet di sini teman. Dari tadi saya muter-muter ketemu, ini baru ketemu. Mantap sekali ya. Oke, kita lanjut teman. Tuh ada burung bubut. Kita lanjut. Saya muter-muter dari tadi baru ketemu. Oke, kita lanjut. Nanti kita coba sanggung sini nih. Soalnya dari tadi belak-belik. Kalau nggak ada, kita keliling lagi. Lanjut. Sekarang ada tepukur ya. Karena ini dia, sahabat, bismillahirrahmanirrahim. Mantap, kena. Satu lagi teman. Ini gue lagi teman. Mantap. Kena teman. Langsung jatuh lagi teman. Aduh, mantap. Karena ini dia, sahabat, bismillahirrahmanirrahim. Mantap, kena. Mantap. Oke teman, ada tepukur di sebelah sana. Banyak sekali tuh. Ada 4 ekoran kalau nggak salah. Coba zoom ke sana ya. Ini. Oh iya, 4 ekor. Itu dia ya, di ranting kering. Kita coba dekat yuk. Kita lanjut ke sana. Kita coba dekati teman-teman. Kita keliling dari tadi teman, muter-muter ya. Kita harus cari aman ke arah kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kena, hancur. Telak, anjay. Oke, kita lanjut teman.
Keren nih burung pecok, apa sih ini, ada burung gajahan ya, gajahan cangak nih, ada cangak juga, kuntul banyak sekali nih teman, sangat-sangat banyak. Itu dia teman, itu campur ya, campur sama gajahan. Itu gajahannya tuh yang hitam-hitam tuh. Nah sebelah sini ada cangak nih teman. Cangaknya mana ini? Ini dia. Tuh cangak di sebelah sana. Itu dia cangak. Keren, ada gajahan di sana ya. Kita coba shot dari sini. Cari yang gampang, yang agak deketan. Ini kayaknya nih. Ini teman. Kita coba shoot. Keren, kita shot ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Banyak sekali teman. Udah terbang. Oh. Udah terbang ke sana tuh. Itu dia, banyak sekali, nggak ada yang kena teman, gagal. Aduh, teman, ada tril ya, kita coba shot teman. Oke teman, ini lah coba shot. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, kena satu, jas meninggal. Nah, tadi yang turun lagi. Ini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, kena lagi 2 ekor. Mana lagi nih? Oke, mantap teman, kena ya 2 ekor tadi teman, mantap sekali. Langsung pada headshot, kita langsung ambil teman. Yang kecil ambil teman, langsung ambil aja. Teman, saya ngambil buruan tadi, kena headshot. Itu burung pringil, ya Allah, lumpurnya dalam sekali.
digalang satu pinggir sawah. Stop. Empuk sekali. Oh, ini dia. Mantap. Ini satu nih. Ini satu nih, trinil. Yang satunya di sana tuh. Nah, itu dia ya. Nih, tuh teman. Oke, kita lanjut ya. Ambil dulu. Teman-teman, panas sekali. Ini udah siang ya. Alhamdulillah, poinnya cukup lah buat lauk ya. Ini kita dapat berang-berang juga. Alhamdulillah ya. Nanti kita mau pelihara teman-teman. Pelihara, nanti kita kasih susu dia teman-teman. Soalnya masih kecil ya. Ini kita lagi di dekat sawah nih teman-teman. Ini saya sudah capek ya, panas sekali, bagian juga sudah siang ya. Terima kasih sudah menyaksikan sampai selesai teman-teman. Pokoknya kita terus semangat ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi dan salam satu laras. Ciao.